Gnonna, tengo i rottweiler dint' 'e cervelle, tengo proprio 'e pitbull che hanno pigliato 'a furnacella, me stanno abbruciando 'e cervelle, zio. Buon amica, finisco qua, amici della televisione, che quando ti vedo i pitbull si mangiano proprio quei capelluti, si mangiano. Ah, stamattina moglie mi ha detto, ne, che ma fa, ma presto faccio dei monumenti, a città qua è il problema. A città e creature si mi va a vedere a mangiare i monumenti perché disprezzando si ma gente che sa campare. A città da guida città compagni, ultima a vedere un meglio posto in Napoli. Hai detto, guida a vedere un museo, a città compagni, che fa con museo, passa te una coppa museo, ma tu fare una cosa bella. Hai detto, ma posso andare a Napoli sotterraneo. Compagni, mi ha portato a vedere una cosa bella, che fa a Napoli sotterraneo, c'è più che Hai detto, allora mi porta a vedere scavi Pompei. Bravi, scavi Pompei, non hai mai visto. Ha portato una scava da tutti. Hai detto, compagni, e a te nasce papà, tu a me mi ha portato a vedere nuovo, che sta scava caduta. Hai detto, ma tu la butti solo. Mi fa fesso. E tu poca lazzo, ma ci stai Come oh, coppo durante frate mo biondo è partito paccaro, oh, che la il monumento l'ha fatto per giugno certamente. E allora c'ha zitto, che ha avuto sto paccaro a decumana smerza. E noi, a finisco quasi, esce che fuori, esce, tutti più.